Tipra Motha je regional political party wngwi je achaimani, tini wngkha bisi tam kakha. Chwng chini bubagra Pradyut Kishore Debbarman ni twiphang bai obono puila je regional party Tripura hasteni lukurokno, Tiprasarokno thansa khainani belai belai kheno chubakha. Chwng, angbo puila o regional political party ni TUJS party no khlai phaimani. Ang regional political party TUJS khai angbo MLA wngmani. Kintu aphuru je thansa wngmani, o thansa bai tabuk thansa khe belai khe phelai. Oro khe joto maximum borokno chini oro thansa wngwi phaikha. Tini bisiktam wngkha. Belai kheno o bisiktamni bisingo chwng nang sai thangkha khe chwng belai, belai, belai kheno successful chwng samung khlaikha. Successful samung khaio hwnwino, thansa tongo hwnwino, 2021 ni 6 tarik April o jokhon nirbachon wngo, aphuru no chwng nukjakha je absolute majority Tipra Motha ADC o, ADC hapango khomota phaikha. Thik omo hai kheno, thik 2.5 bosor ni pore, 2.5 bosor aphuru kaiya kho ADC khomota phaimani. 2023 ni February mas ni je ADC ni Bidhan Sabha ni sadharon ni je nirbachon o, aphuru bo oro chwng nukjakha je jatiyo rajnoitik dol no uklogo khiklaiwi je 25 bosor, 10 bosor khomota tongnai Bamfront no uklogo khiklaiwi rajyoni oro joto Congress hai party no ekdom uklogo khiklaiwi Tipra Motha no kaisa dol, je dol kaisa laibuma swnamwi rikha Tripura o, je ancholik dol ni hisabe abo swikriti mankha. Abo kom kok ya. Onek porishrom khaibo tini 30, 40, 50 bosor khaimani yagulo phano, kintu kunu kunu jaga manya. Kintu tabuk chwng phunukha je o thansa tongo hwnwino aswk khe rang swbaikha BJP rok, aswk khe humki rikha BJP rok, amswk khlainai ei sorkarni joto bongni je gorokno missionary no samung phwnangmani yagulo phano 13ta seat manwi ekta ancholik dolni birodhi dol neta wng manmani abo Tripura hasteni mo laibuma bo 75 bosor chini je oro merger of agreement wngmani pore omo kaisa birat ekta achievement hinwi chwng ang kha.